3 hari ke udah aku bisi ngirup ba siti kedai makai. Dia aku ngorder kopi chelap, kopi ais lah nya. Okay kopi chelap nya aku ngorder laksa Sarawak. Lalu aku berunding aku mesti ka mansut ke tusun ke tujuh enggau tusun ke penudi. Tang agi bisi tampung iya ila. Dia Tajing enggau tuai rumah Jampong pun besikap au bebai ke kereban kena nurun ke Bukit Batu Tugong. Sida iya tiga nyertai antu gerasi nya tadi lalu mupuk bejalai ari Nanga Empasan. Au ba antu gerasi tu tadi iya ulih besai ulih mit nya wai. Enti maya iya ke ka belaban iya sigi nya iya ngemesai ke tubuh ka pemesai mesai iya tang enti maya iya enda belaban besai mimit ari kitai mensia meh iya kira ke ninggi pintu uhh pintu kitai nya tinggi mimit ari pintu kitai nya baka nya iya. Maya sida tiga datai ba siti endur ke tawas dia tuai rumah Jampong enggau Tajing mejam ke mata lalu baka nyeru utai. Kira kena lama udah nya berenggut bebabas. Balat babas berenggut baka ke deh puput ke bilun kabang ari atas. Berangin aja utai. Enda lama udah nya bebelat meh utai siti besai baka bebul betisik. Dia begadai gadai lalu berubah besai tinggi utai nya wai. Nemu kita wai nama nya tadi. Tengiling nya. Peda enda lama udah nya berentum meh tanah. Ooh peda siku remaung ke chukup besai datai dia bediri ga ba belakang tuai rumah Jambung. Manah entaih tu enda tekenyit laban sigi nemu. Au bunsu jelu dua iko nya sigi te nyaga enggau ngibun anak iya. Nya sigi udah diberi ngagai anak dua iku nya. Iya nya tuai rumah Jampong enggau Tajing nya tadi. Kenu ku jerita orang tuai iya bungsu remaung tu jarang enggau ngayau. Iya semina nyaga menua. Au semina nyaga menua enggau ngibun orang ke empu iya enti maya orang ke empu iya nya ngangau ke iya. Iya bungsu remaung nya ku orang tuai meh. Iya ke selalu nurung nulung kitai Iban tu ngayau iya nya bungsu Kijang. Kelia suba bungsu Kijang tu sigi mayuh nulung kitai Iban tu maya bekayau kelia suba. Nya meh nadai berani orang ngelaban kitai Iban tu laban kitai Iban tu kelia suba sigi mayuh utai nulung ti maya bekayau sigi enda kala mai tangan kusung kitai Iban tu kelia menya suba wai. Udah semua utai nya terenah tadi sida tiga pun lalu mupuk enggau utai ke. Ngarung sida iya nya. Iya nya tuai rumah Jampong enggau Bungsu Remaung, Tajing enggau Bungsu Tengiling, Manang Entaih enggau Yang iya Antu Gerasi. Nadai lama wai kitai nemu orang nama bisi utai ngembau tubuh tu enda datai munyi ku orang ke nadai datai ba hari iya nyema ke jaku. Pejam ke mata. Enjelak ke baru udah terengkah sida ba bukit batu tugong din. Enda lama udah nya sida datai din. Ooh lembau meda utai ba menua iya wai. Tang maya nya sida meda orang udah ngetu magang. Au udah ngetu magang taja sida agi bepegai ke nyabung enggau ilang tang udah ngetu enda nemu uhh aki manang entayah kita tu agi merening utai dia. Tang meda bisi siku tubuh ke besai amat lengan nyau baka mesai pun pisang. Au tubuh ne ibuh sebut agi nya tetiga kali ganda kitai mensia tu pemesai iya ga tinggi. Tang menua mangka ku utai te senapat inat ba mua ahi kiba. din. Dia manah enta iya meda bala bunsu jelu enggau mensia sigi deh ngetu meh nya sigi deh ngetu pekek mina sida tiga nyin aja. Begadai gadai manah enta iya tu malik. Dia meda siku orang Panggau tu chukup dek kelala iya. Laban kitai nemu bala manang tu uhh iya sigi mayuh berangkat ari Panggau nyin iya sigi orang Panggau din ngasuh sida nyadi manang. Chukup ngelala iya siku nya dia iya pun ngelawa sapa ku kita wai. Aku ka ngasuh kita neka sapa. Amat. Dia aki kitai manang tayih tu tadi lalu ngelawa Laja. Laja pun merening aki manang tayih. Dia iya pun meda au meda tuai rumah Jampong enggau Bunsu Remaung Tajing enggau Bunsu Tengiling. Au benung bediri dia meh sida iya. Empai bejaku Laja tu tadi dia Laja tu pun ngelawa Bungai Nuing ke benung begasek amat nyamah ireng enggau entat nya tadi. Enda nemu empai puas ati ti nya tu tadi Bungai Nuing tu agi ngasek ke dua iko nya din. Lembau ka nusi Bungai Nuing tu wai chukup mangah chukup ngeransi au anang sekali kali nguji enchama iya. Dia belajar tu tadi mansang iya uhh mansang ti nya nagang Bungai Nuing au madah ke iya ambi badu nama tu nyamah ireng enggau. Penyantat nya. Umbas nya kan bala iya meh ulu legi. Pia ko Laja. Nyaut Bungai Nuing. Sapa ngesu suai enda bebasa ketua kan? Sepi asai seduai. Eh umbah nya nya laki manah enda iya udah datai. Umbah sik ngereja ku seduai iya. Ko Laja ga nama tu nama tu ngetu ke Bungai Nuing. Bungai Nuing malik ke belakang dia iya meda. Aki manah enta iya. Iya ga peluh tudah Bungai Nuing menu bepanchur ruai baka ai ujan pa pemendar iya. Igoh enggau Kanyan nyau tekenyit meh seduai meda utai ba mua mata seduai dia. Meda bisi bunsu remaung enggau bunsu tengiling. Patut meh apai seduai ngelama tu. Te enda takut ke bunsu ular sawa nya. Nemu nya bisi utai mandung utai nulung seduai nya tadi. Tang seduai empai nurun ke utai nya ngagai anak seduai iya laban anak seduai tu agi biak da iguh enggau kanyan tu. Kira ke baru berumur 20 lebih pia meh dua iko nya. Tegepang mati dua iko nya wai baka kitai munyi ke orang meda utai baka nya. Suai tu bendar tu ngelalai ke utai nama utai ke nyadi ba Bukit Batu Tugong din. Semadi nya meda lenti pulai nya nemu aki iya ulu lungga iya nama utai ke udah nyadi. Nya baru semua tebantai magang. Nyo juring meh mata tuai rumah Jampong enggau Tajing meda anak seduai iya iguh enggau kanyan nya tadi. Ukai nama deh laban tu nyu munyi ku orang nyukai laya mit nyu. Ke nya iya tadi nyuma ke kayau ke chukup besai ke nyadi entara mensia enggau bunsu jelu. Dia manang taih tu tadi lalu berandau enggau Bungai Nuing enggau Laja. Begetu ko jaku aki manang. Bungai Nuing, Laja. Aku ngadap ke seduai ulih ngetu ke penyaruh tu. Kayau ke baka tu nadai mai penguntung lelalu. Nya meh semina ngerusak enggau ngemai pemerinsa ngagai kitai tu. Baka ni kitai ka ngetu ke penyaruh tu iya ba runding seduai ku aku. Bungai Nuing pen nyaut jaku Aki Maning nya tadi. Beketo ya ake. Aku ke datai kitu sigi ka ngetu ke penyaru tu meh. Tang meh dua iku nya tang mak bebasa ka aku enggau Laja. Nya maku ngiseh seduai sekali. Ati aku tu nyau berasai pedih meda penyaru tu. Mayuh amat mensia enggau jelu kuda palai ke dipeda mua mata aku tu agi. Amat meh jaku mengai nuyang nya agi kami duai datai kitu laban diasuh akan Keling ngetu ke penyarut ba menua Bukit Batu Tugung tu. Kayau tu ngasuh mayuh enda deh naya mayuh nyawa ku deh bebadi enti enda tetagang enda nemu meh kitai. Engka tenyo abih lengis sida ai palai memagang ketegal dendam ba ti ti lansing ka belaya enggau nyepung pengering. Ko Laja ga. Aku setuju enggau seduai ti nya. Aram meh kitai ngiga runding ke manah kena ngetuka penyaru tu. Aku nitihka seduai ti aja. Ni ku seduai ti ngatur sida tu legi. Pia ku ake Manang. Entat lalu diiring Naja enggau Maja au ke endur sida Bungai Nuing Laja enggau Manang Taih ke berandau tadi. Bai rekia pia mega iring Bungsu Ulau Sawa mega diiring Nyandang enggau Salang tebai ke berunding dia. Udah nya tadi Raja tu meh mutus ke keni baka atur sida iya ngetu ke kayau ba menua Bukit Batu Tugong. Dia sida alu berandau manah. Entat diatu Laja enggau Bungai Nuing ngemai bala iya pulai ngemansut kediri ari menua Bukit Batu Tugong tekala nya. Alu nyau meh entat tu tai mai semua bala bunsu jelu. Iya ke nulung iya sehari nya pulai magang. Laban sida ke bunsu jelu enda lama wai meresap ke babas ayas. Lalu nadai dipeda agi. Pia mega Ireng tu tadi diatur aja enggau Bungai Nuing mulai ke Taring Nabau. Taja enggau berat ati Ireng tu lalu nitih nama utai ku pelajar enggau Bungai Nuing nya dia iya pun lalu mulai ke Taring Nabau nya ba jari Bungai Nuing. Enda alih legi munyi ku orang ti enda nitih ka atur nya bungai nuing tu pama iya. Au enda alih nyadi gasek ke baru. Tang kitai enda nemu meh dalam ati entat enggau irang ne wai. Engka bisi baru sai besatup dudi hari ila. Ila meh aku aku nyambung iya baru ba. Nama tu munyi ku orang tusun ke baru ila. Tapi iya ke tusun tu leka kitai naka tu meh dendam suai tu dulu. Kitai ka nyenguk nama berita lenti enggau jelemi ba rantau paku din. Semua kitai ka nemu neh. Keni ke lenti kitai tu tadi tau ke baik ke tau ke iya nyalu tegaring ke kitai ka nemu meh kudai pamai enti deh beli ular sawa munyi kurang nyudah setengah nyawa ga tudah nya. Au nyu nadai ulih enchelak nadai ulih bejaku tubuh pun nyu lemi melilai. Maya lenti ke duduk ngerimbai jelemi tadi, dia iya meda panjai sintak seput jelemi. Nyau terangkat dada iya. Da nya nyu nurun begadai-gadai tarit seput inya tadi. Peda pala lenti lalu nguing ke kiba. Deh nadai kini lenti kitai wai. Nya meh jelemi tadi ngusek-ngusek tubuh lenti. Pemas jelemi ngusek lenti nya tadi enda ga lenti nya engkebut. Meda nya baka nya apuh ku iya bejaku dalam ati. Kerana mati madik ku tu kini ku iya. Nyau iya nama tu ngiga ini iya. Ka ngasuh ini iya ti nya ngeseh baka ni enda tudah lenti nya. Au eh leka kitai dulu jelemi enggau ini nya tadi. Maya sida aki menen tayah baru mupuk meh ari bukit beti tugong nyin. Tena mukai mukai bebunyi ketupung wai. Kita penemu kitai Iban nama ketupung bebunyi nya reti iya bisi utai kena manah udah nyadi ataupun ka nyadi. Dia menen tayah mai uchu enggau bala ne berumban pulai ke rantau paku. Kira ke setengah pejalai sida ake manang tu tadi. Dia ake manang ninga utai meresil ba babas. Ake manang lalu ngangkat ke jari iya. Dia tuai rumah Jampong, Tajing, Igoh enggau Kanyan lalu ngetu. Udah sida ngetu nya tadi. Peda berenggut aja babas. Pansut meh siku ular ke besai amat. Mesai pun nyur nya. Sama baka ke peda lenti meh churak ke narau bewarna Chelum burak enggau urin enda ngangkat kepala iya tinggi ari sida iya. Deh jaya jaya pala ural ne tadi. Dia antu gerasi ake manah enta iya lalu malik diri besai pia mega bunsu engkuli enggau bunsu remaung. Sida iya tiga lalu ngasek ke ular sawa nya. Ba pala nyin antu gerasi nya ngendit pala nya. Da nya ba tengah nya remaung nya ngeramek enggau mangkir isi ular sawa. Ba iko iya nyin bungsu tengiling ngeraus ke kukut iya kenu ku orang wai tajam. Kukut tengiling tau iya ulih mechah ke ulih ngeraus batu bata enggau batu. Ni utai ke kering meh besi pun ulih kenu ku orang kukut tengiling tu chukup tajam. Umbas iya udah nya ni ular sawa nya nadai temu gamal agi darah nya meh unsai unsai nya dia. Meda deh baka nya tadi. Mupuk baru sida iya pulai. Tegal orang wai lebuh bisi utai nyarung. Semak ba rantau paku dia enda nyamai ati manah entaih tu. Iya ngasai ke utai sigi bisi da enda nyamai. Dia sida iya lalu mandi lalu bepuru. Bunsu Remaung enggau Bunsu Tengiling udah dasuh tuai rumah Jampong enggau Tajing pulai laban suai sigi enda ulih enggau tama ga rumah panjai gin. Pia mega Yang ti nya nya laban menyeh kurang meh nadai agi pengawa ke berat agi pulai ga Yang nama tu ake menen tayah nya. Datai buka telenga ke pintu. Nemu ake manen tayah tau lenti udah nadai neh. Tang ake manen tayah tu empai ke nesau orang laban iya ka minta tulung sida panggau din engka ulih ngidup ke lenti baru. Jampong ke rumah Jampong Tajing Igoh enggau Kanyan duduk dia. Sida enda nemu agi meh gamal dia meda tudah lenti sigi nemu nya dia enda pulai nyadi mensia agi. Da sida nadai daya au dia manah entai iya ngambi pua kumbu ngambi ilang iya. Iya lalu ngebap diri ngena pua kumbu. Nyau meh semengat manah entai iya tu ngagai panggau gin. Nan nemu meh nama randau iya enggau Keling. Lama diri oh. Iya nya tadi. Udah nya kira ke nyau munyi kitai ti kira jam ke diatu nyuka sejam. Nya baru ake manang taie ngengkeh ke pua kumbu inya tadi ke tisi ilang ngengkeh ke tisi. Dia iya begadai gadai muka mata iya. Lalu bejaku tuai rumah Jampong bekeni ka apai renti kitai tu. Bedau manang entayah tu bedau nyaut. Panjai batak seput iya. Nya baru iya nyaut. Udah aku berandau enggau akan Keling tadi. Akan Keling madah. Renti tu iya ulih ngidup ke baru. Tang iya enda baka kitai. Iya mesti ka asuh jadi enggau bunsu jelu. Nyadi ke ba runding aku kitai ngasuh iya jadi enggau nya meh asuh jadi enggau entat. Ku ake manan taih. Nadai meh munyi sida ninga jaku nama tu manan taih nya. Malam nya kira ke nyau udah tengah malam begadai gadai wai engkebut jari tudah lenti nya au kaki iya udah engkebut magang dia iya lalu angkat ensugau. Baka orang ke baru dani tinduk. Nyau tekenyit melenti enggau menai tadi. Sida ke bukai nya enda laban nemu tai keka nyadi. Malam nya mega au sida iya manah entai tuai rumah Jampong, Tajing, Kanyan enggau Iguh. Ngemai lenti nya ngagai siti endur lapang. Dia igoh nempap tanah tiga kali lalu ngangau ke entat. Entat lalu datai. Naja datai maja datai sida tiga. Sida tiga sigi udah nemu laban udah padah ke Keling ngasuh ngambi lenti ke bini entat. Bejaku te rumah jampong. Entat Bunsu Engkuli aku nyerah kelenti ba tangan dek. Ku ngarap ke dek ulih nyaga iya anak. Nyaga anak ku tu baka nyawa nuan empu. Bejaku entat au apai enda irau. Anang irau kelenti sagi ba tangan aku nadai utai ulih ngachau ulih menyati iya pia ku entat. Udah nya kelenti tu pun lalu diiring ngaja enggau maja. Dia sida iya empat lalu masuk ke dalam babas din meresap. Ayas alu nadai dipeda agi. Au peninga nangka tu cherita kitai au renggat ke penudi tu ila engka bisi maya aku nyambung ba renggat baru musim baru munyi ko orang. Terima kasih enggau sukung kita aku ulih ngambis ke cherita tu. Thank you pour tous ceux qui sont là depuis le début. Thank you.